Prosesu substituisaun deputadu António Kalohan posibilidade sei akontese iha segunda semana oin. Kuarta-feira ne'e, xefe bankada Partidu Demokrátiku, Manuel Noronha, informa asuntu ne'e ba jornalista Timor Post katak kandidatu ba substituisaun deputadu António Kalohan ne'e fiksu ona, hein de'it karta aseitasaun husi kandidatu substitui. Bainhira bankada simu ona karta husi kandidatu substituisaun, depois maka entrega ba Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál hodi aprezenta iha plenária hodi halo substituisaun. Husi bankada halo kedas koordenasaun ho parte diresaun partidu, Exelénsia Prezidente Partidu Demokrátiku, Exelénsia Vise-Prezidente, momentu ita halo koordenasaun, rezultadu klaru, ita kota bazeia ba lista kandidatu nomor 9, maka sei halo substituisaun. I agora daudaun karta husi prezidente partidu mai ami-nia bankada. Entaun karta aseitasaun husi señora Rosena, kuandu señora Rosena mai aprezenta ona, husi bankada halo ona karta substituisaun para señora asina, i hato'o ba sekretáriu para atu prosesa iha meza. Rosena fiksu, fiksu hein de'it nia karta mai. Prezidente partidu mós entrega ona karta mai bankada. Depois ami halo prosesu. Ami presiza halo koordenasaun di'ak, tanba señora Rosena, kuandu partidu, ya, ne'e, husi bankada nafatin kontaktu katak tempu badak substituisaun tenke aprezenta ami iha parlamentu. I ami bankada Partidu Demokrátiku, ami lakohi halo ami kadeira mamuk. Iha partidu mós lakohi halo kadeira mamuk iha parlamentu. Ne'e responsabilidade. Enkuantu, kona-ba fasilidade ne'ebé antes ne'e eis-deputadu Kalohan utiliza, balun entrega ona, no balun mós seidauk, maibé bainhira entrega hotu ona, maka bankada sei aprezenta ho karta ba Parlamentu hodi foti desizaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.